Иажәеинраалоу ароман 20-тәи ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы аҭыԥ змаз ахҭысқәа аанарԥшуеит: апатриотизм, арра амаҵзура, Асовет Еидгыла ахаан иҟаз аиҭакрақәа уҳәа. Аперсонаж хада, аполковник Ҳаџьараҭ Бушба, Берлин атанктә гәыԥ командаҟаҵаҩыс дыҟоуп. Иара ашәҟәы автор ихаҭа Рауф Џьықырба уи аамҭазы Бердтәи аспецназ аҟны иуалԥшьа наигӡоит. Ашәҟәы актәи ацәаҳәақәа рызкуп ажьи аԥсуа ҩы агьамеи. Арра амаҵзура иахысуаз Рауф Џьықырба даара игәхьааигон иԥсадгьыл, иара убри агәхьаагара ауп ацәаҳәақәа рыҩра далазыргазгьы. Ашәҟәы аӡыргара рҽаладырхәит автор иҩызцәа, аҵарауаа. Дара иазгәарҭон шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала ицәырҵра џьашьахәыс ишроуз, аҩымҭа ианаԥхьа аинтерес шрызцәырнагаз. Акыр иуадаҩу, унапаҿы иузаамго, узыршло жанруп жәеинраалала иаԥҵоу ароман. Хәыҷык алитература ҩымҭа аԥҵараҿы иҟоу аџьабаа здыруа иаҳасабала сара, аиаша уасҳәап, иааџьасшьеит абас еиԥш мҽхакы ҭбаала ауаҩы ихәыцра, нас жәеинраалала игәҭыха ацәыргара. Дырмит Гәлиа иҳәашьала, ари мариам, зегьы ирызуам. Сара убыс еиԥш азы сыԥхьаӡоит. Лашара дуӡӡак ҳзаатит, рҿиара дуӡӡак ҳзаартит, баҩхатәра дуӡӡак аҽаанартит ҳәа. Закәытә ҵаулароузеи иубо? Закәытә хшыҩзышьҭрақәоузеи абри уназхәыц-аазхәыцыр, ирласны саԥхьатә ҳәа акәымкәа, иара даҟьак аҟынгьы мацара заҟа ҵаулара амоузеи? Дџьасшьеит, заҟа идунеихәаԥшышьа ҭбааузеи, заҟаҩы хырхарҭа рацәала заҟа иазнеишьа ыҟоузеи ҳәа. Иарбан хырхарҭоу иумбо? Ҷандаратәи аҩума, ҳаԥсабара аԥшӡароума? Ароман асиужет Горбачиов ирылаиҳәаз аиҭакрақәа Гәдоуҭа араион аҟны аколхоз «Холм коммунизмеи» иааидкыланы Аԥсны ишырныԥшыз атәы аанарԥшуеит. Ашәҟәы ахқәа 17 рыла ишьақәгылоуп. Аԥсны ҳаракны ихагаланы ахьӡ иҳәеит. Ари даара уеигәырӷьартә иҟоуп. Убри уаԥхьаны уазхәыцыр, иубоит ари автор заҟа хәыц-хәыцла дазнеиуаз иаԥиҵаз аҩымҭазы. Идуу аҭыԥ ааннакыларц иҟоуп аԥсуа доуҳатә культураҿы. Уа иаҳәоит апатриотизм ду, аԥсуа қьабзқәа. Иахьа иаҳцәыӡуа иалагаз. Нас анхаҩы, аԥсуа нхаҩы иԥсҭазаара шеиҿкаау, иара ихаҭагьы уа даларсуп, инапала ақыҭанхамҩаҿы аус шиуаз. Аԥсшәа бзианы издыруа, аԥсуа фольклор здыруа, астол ныҟәгашьа здыруа, афатә агьамақәа шыҟоу здыруа, убарҭқәа зегьы ӡырҩегь. Абызшәа ҳәа уахәаԥшуазаргьы, аиашазы, аурыс бызшәа иамазхоит, аха уигьы ирбеиеит. Избан акәзар, иара иҳәашьала, аурыс литература иамбацыз ҟаларын. Аԥсшәагьы ӡырҩегь. Избан акәзар, аԥсуа фольклор, аԥсуа лафҳәашьа, ани ари, абри зегьы ӡырҩегь. Егьи ашәҟәы зызку, иабашьа изкуп, даара џьабаа збахьаз ауаҩы, убри ихьӡ арбаны аԥсуаа ҳҭоурых ибзианы иаарԥшызшәа сгәы иабоит. Ган рацәала Аԥсны аҿиара иазааԥсоу апатриот, занааҭла иҭоурыхҭҵааҩу, ахӡыргара иашьҭам аибашьра аветеран Рауф Џьықырба Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз иибаз аџьабаа атәы азгәарҭон аиԥылараҿы. Рауф ҳа даҳдыруан командир ҳасабла, аибашьра ҳасабла, аибашьра ашьҭахь, нас, Аԥсны абжеиҳарак, нас абжеиҳарак ҳа почти даҳарцәит, ҳа Гал ҳнеины ҳгьежьын. Убри ашьҭахь иара напхгаҩыс дҳаман, командирс дҳаман, Лата аганахьала, аҭарцәра, Уи уа имариаӡамызт. Даҽаӡә дыҟазар, ауааԥсыра убра ирацәаны иаҳцәыӡуан. Зегьы дҳазҵаан, ашәарҭа ишәылшо, атанк иалшо, это самое, шәахгылоу, иҟашәҵо, ишԥаҟашәҵо, адҵа анҳаиҭа, ҳара даҳзыӡырҩуан, нас аразведка дырзыӡырҩуан, нас убри зегь зны ҳазегьы ҳандәықәла, алҵшәа ибзианы, это самое, иҟалеит, почти, усҟан аӡәгьы раԥхьатәи инаҳгоз Рауф уажәы аӡәгьы ҳацәҭамхаӡеит. Уи, нас, уа иҭаҳархаз рацәоуп, уи, нас, изхысҳәаауа, командир ҳасабла, ну, урысшәала иуҳәозар, безупречный командир был. Абри ашәҟәы Рауф сара иҭыжьны, иҭрыжьны ианаарышьҭ ашьҭахь, иаразнак ҳамҭас исиҭан инапы аҵаҩны аԥхьара салагт, аха иахьа абыржәы аанӡагьы ахы инаркны аҵыхәанӡа саԥхьеит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит, избанзар, есымша иаахыртны уалагар абри узыԥхьазгьы даҽа ҿыцк, абри ахҭыс ҿыцк, агьи гәык зҵоу ԥхара ҿыцк абри унарбоит есымша заа. Аҵыхәтәан еилықәршәны уаԥхьар агьунаҭаӡом. Ари уаԥхьа иқәзароуп ари ашәҟәы. Угәалаҟазаара бзиазар, угәалаҟазаара цәгьазар, унапы анынаурхо иаауԥыҵашәо, иаахыртны уаԥхьо абас иҟоу шәҟәуп Рауф иаҳзиҩыз. Аибашьцәа ҳахьӡ ҭугеит, аԥсуаа ҳахьӡ ҭугеит, ҳлафҳәашьа, аԥсуа лаф, Фазиль Искандер илаф ашьҭахь абас лафла узԥхьо агәаҟра узҭо шәҟәуп. Аполковник Ҳаџьараҭ Бушба ари алаф аҟынтәи адрамахь, уантәи асатирахь ииасуа романуп. Автор иажәақәа рыла, ари аусумҭала аԥсуаа рыԥсҭазаара аарԥшра хықәкыс иман. Рауф Џьыкырба анаплакы имоуп, иҭижьуеит аԥсуа џьыка амца. Иԥсҭазаараҿы аԥсуа иқьабз, иламыс ныҟәигоит. Инапы злеикуа иарбан усзаалакгьы гәыкала дазнеиуеит, уи инаҷыданы акаламгьы икуп. Ашәҟәы иара еиҳарак имазеины иҟоижьҭеи 23 шықәса ҵуеит. 23 шықәса инареиҳауп саналагоз. Ус ишьҭан акомпиутер аҿы, нас џьара аамҭак ансымаз, шәҟәқәак санрыхәаԥшуашәа, аамҭа алазгошәа сааиуан. Избан акәзар, нас ашәҟәы сеидкыларагьы иаҭахыз зегьы аамҭагьы аҭаххан, аамҭа ус еиԥш исымаӡамызт, ари аусура иахырҟьаны, ас хәҷы-ҷыла, хәҷы-ҷыла, нас ишәҟәны абас еиԥш иҭыҵит. Фырхаҵа уа аҩыраҿы иҟоу аҿы, ароман аҿы иҟоу ила иаасырԥшыр сҭахын аԥсуаа ҳанхашьа, ҳабзазашьа, ҳаԥшӡара, ҳахара, избан акәзар, ҳара ҳаԥсуаа иҳамоу абзиарақәа зегьы, ҳанхарақәа, ҳанҵырақәа, ҳашьхарақәа зегьы абри хәыҷык Аԥсны уалганы уаныҟоуп, убри зегьы ианеилукаауа, ианубо, изыԥсоугьы анудыруа. Ари есымша уаниз нахыс узхәаԥшуа, зны-зынла, ну, иаҳзеилымкаауа аҿынӡагьы иҟоуп, убас еиԥш сгәы излаанаго ала. Изхысҳәаауа, ҳазегьы ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу, ҳаԥсадгьыл азыҳәан ҳқыҭақәа рҿы иҟоу абзиабароуп. Иҵегьы иҩны иҟоу ыҟоуп, аус здоу ыҟоуп, ус, нас ҳазегьы зыԥсы ҭоу акы игәы иҭамкәа дыҟазма уи алагьы, аха изхысҳәаауа уи, Анцәа ибоит, аамҭакгьы ҟалозар, иҵегьы нас акалам касыжьым ҳәа, икасыжьрым ҳәа сгәы иаанагоит. Аусумҭа атираж 1000 цыра ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.